Evet, Bekir Bira, canlı yayına hoş geldin. Sağ ol, iyi akşamlar, iyi yayınlar, iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Haftadan haftaya Kormuşkan Okulu olarak Zaza Okulu, biliyorsunuz bu Kormuşkan'da sizin bölgenizde bir gelenektir. Baharda yapılıyor. Herkes işte pikniğe çıkıyor, orada eğleniyor. Orada yemek yiyorlar, sohbet ediyorlar. Biz de bunu tabii bu geleneği sürdürmek için böyle Kormuşkan Okulu olarak adlandırıyoruz. Burada Zazaca üzerine çok güzel hikayelerim var. Onları sizden dinlemek çok zevkli olur diye düşünüyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim hocam. Hikayemize başlayacağız. Evet. Ewta ez Zazanî yew estanik vana, mesela, e vana ay ke Zaza TV de şuxulêno, ay ke merdimêk wira xeftênî, e vana weş bê, manê weşêt bê, şandê şima baş bo, şima hemînanî serkewtiş wazena. Ez ewta bi ziwanê Zazakî, bi irf û edetê ma, bi kulturê ma, bi veynayîşê ma, bi erd û herra ma, bi ziwanê ma û pî xwu rî manê ziwanê dayo û bawoy de. Ez yew mersela vana, ay ke în ma rî vata, ma zî yewna quşaxî rî vanî, wa ma dima de hetan kura şi. Hetanêk Zazay gedanê xwu rê Zazakî qalî kî, enî merselê ko vajî. Wexto ke Zazayan gedanê xwu rê Zazakî qalî nêkerdî, zatan ziwanê ma qedêno. Vanî zemanê verê de yew qral beno. Ma eyro vanî başbakan, cumhurbaşkanî, nêza çi. Ey îdare qralan kerde. Yew qral beno, zaf xwu ra razî yo. Yew zî aqilmanê jê beno. Ma eyro vanî yardımcı, muawîn, bilmem ne. Aqilmanê jê beno. Ay ki aqil dano bide. Ey rocê eno aqilmanê qralî roy roy ma vanî Dîcle Nehîrî, roy Pîranî vero acêr şono. Ey ena awk warîşta, awk sûr bîya, qef ser kewt û îzim yena. Eger heme çî têman kewto, eger yew çî heway top û awk ser o yeno, vano ayk mi veyno zîk poşman o, ayk mi tewşo zî mi poşman o, ayk mi nêveyno zî poşman o, ayk mi bitew zî poşman o. Ayk mi rey bibo umbaz zî poşman o, ayk mi rey nêbo umbaz zî poşman o. Ey eno vano, heyra vano, eno hem vano ayk mi rey di bêro zî poşman o, ayk mi rey di nêro zî poşman o. Vano hela ez tewşa eno çi yo. Destê xo derkeno bide heway top tewşeno hewnîno serê yew însanî yo. Eger katê serê însanî yo, gêno dekeno tewşeno ê dest beno hewayo mûra, mûra mawî beno. O zî gêno aya mûra dekeno tonika xo. Dekeno tonika xo, xo vîrî keno. Şo zeman bê zeman ey cilê jê qilêr benî, keyna qralî tira, keyna aqilmayîn tira vana bao, ay nihayê xo bi mi, qolê xo bid mi, ez bişuwa. Ey qolê jê gêna şuwena, hewnêna ki yew mûra tede ya, mûra. Ey ena keynek vana ki vana ena pî mi yew mêrdimo vengê nîyo, ena mûra çîrî dekera tonika xo. Vana ez qolê jê bişuwa, ez go gulan deka tonika jê. Ey gêna heta qolî şuwena fekê xo di xo vîrî kena mûra bê em fekê ja mano şona war dekona pîzê ja. Ey ena mûra dekona pîzê ja, ena keynek roj bi roj pîzê ja xişn beno. Pîzê ja xişn beno, roj roj pîzê ja xişn beno. Maya keynek keynek ra hewnêna vana heyra ewta di yew gure esto. Vana ez mêrdê xo ra vaja, bandê serê ma de kono bela. Ey mêrdê xwu ra vana, mêrde veynda keyna xwu dano, vano keyna mela bê ewta. Keyna yena, vano keyna, madem kî to yewî ra hes kerdê, ti êdî xişin bîya. Ti ka vaja ay mêrdimî bêrî wa to biwazî, ma to biderdî, ti ka xwu rê bizewicîya. Heta ma weş bî. Vano keyna eno çi halê to yo, vano pîjê to to feka yeno. Ey wexto k ana vana, keynek vana bawo, vana ha, vana bownî mi ra bow. Vana ha, vana ez û tu huzurê Allah, Homa û pîl. Vana destê yewî mi nêgunawo. Yalaniz vana, vana mi yew roj qolê to şit. Vana yew mûra tonika to di bî. Va mi va eno pî mi mêrdimo veng nîyo. Mi a mûra girot enî cayê rona deke fekê xwu, mi va ez gilan dekewa tonika to. Vana mûra şî pîzê mi. Vana ay roj û eno roj û pîzê mi xişin beno. Vano temam keyna mi. Vano gure fehm bi. Vano ey ana wa. Ey şo zeman bê zeman keynek yewaş yewaş pîzê ja xişin beno, xişin beno. 9 aşmî 10 rojî wadê ja temam beno. Keynek xelisêna yew gedew lacên dano bide. Gedew lacên dano bide, ey ena lacek heway gedan nîyo, roj bi roj xişin beno, qalan keno, heway mêrdimê öğretmenî qalî keno. Ey bawkal tira hewneno heyra eno mêrdim zaf weş qalî keno. Hewaw gedew wirdêlek û hewaw mêrdimo 56 sere qalî keno. Ey kure şono tîcaret keno zî ê xwu rê beno. Çimkî o bawkalê xwu weşêr qirar dano, ê weşêr qalî keno. Ey rojê bawkal şono kê qiralî, şonî banê qiralî ser o ma vanî sandalya ronanî, ser o roşenî, vera xwu polê koyan kenî hewnênî rojawa. Ey keyna qiralî zî qesra ja zî tam vera jîn da. Ey dî ki keyna qiralî vecîyay banî ser, wêra beytarê wirdî banan û ay cader o, ay ki masan roşeno vêreno, masan. Ereba ser o masê est roşeno. Ey keyna rê qiralî veynda ay masecî dana, vana masecî, masecî, vana ha. Vana wêra di yew mase û xişn mi rî bisenci û mi rî bigî be der. Yalaniz vana bo mi ra bo, vana wa mase û nerîkî nêbo, wa mase û mayîkî bo. Masê nerîkî ra vana behcê mi yeno. Tu çîyo nerîkî estî, vano pêro tira behcê mi yeno. Vano ez tira qayîl nîya. Vano wa mase û mayîkî bo. Ey wexto k ana vana, wexto k ya ana vana, dîk mase aya ereba ser o va ha, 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 wîya ana warişt pay û gilana xwu da ereba ser. Ey bal masecî masa senceno, wirdî keno, gêno beno dano ja, peranê xwu gêno şono. Qiral aqilmancîyê xwu ra vano, bonî mi ra bo vano. Vano ay masî çî rê ana ke? To rî di heftê ti manê halqî di gêrenî, ti persenî ay masî qey ana ke? Vano ti nêerî heta yew aşa pey vano sey to dara kena. Ey aqilma vano heyra vano ez çi zana masî çî rê ana kerdo? Vano belkî emrê Allahî û qalî dekewtî fekê jê qalî kerdo, ez çi zana? Vano şo manê şarî di bigêr, vano bigî mi rî be. Ey aqilman aşand yeno ke hewnê jê nîno, no nêweno xwu der keno, ana xwu der keno, vano ok. La tornê jê yeno vano bawkal, vano ha. Vano eno çi halê to yo qey? Vano şand ne to ne non werdo, ne to çî werdo, ti ha nalenî. Vano tornê mi hîç mi mepers. Vano seyîn to nêpersena? Vano mi mepers. Vano wala vano to rê persena, vano ti ke derdê xwu mi ra vaj. Vano heyra, vano ez eyro ez û qiral ma şî banî ser o ronîştî. Vano wêra yew mêrdî masê rotênê. O vano mi zî keynek veynda mase di da, va mi rê mase bisenc be der, mase wa nerîkî nêbo. Mase wa mayîkî bo, masanê nerîkana behcê mi yeno. O va masî va ha, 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 o va berz ke rona erd. O va qral mi ra vano, vano ay masî çîrana ke. Vano manê helqê di bigêr, mi rî mana jê be. Ti mana jê nêerî ez serê to dara kena. O va ez nêzan, semedê awa dişmîş bena. Vano baw kal, vano meters, vano ez anî ka wita. Vano ti zanî? E, vano ez zana. Ey de vano ma nimaj pîya şîrî. Vano ma şîrî. Eynî wird rayîrî ser de nimaj şonî danî berê qralî şonî qralî het, qral vano şima amey, vano e. Vano to erde, to na mana jê erd, vano mana jê, vano wa tornê mi to rê vaco. Baw mi ra bo, vano tornê xo zî medek manenî gurî. Vano ez serê to dara kena, vano tornê to zî dek û ma serê jê zî dara kena. Torn vano keyk ma nêzana serê ma dara ke. Ha, vano tamam. Vano de vacî enî masî çîrî anawa kerdo. Torn vano qralêm, vano Allah emro derg bido to. Vano fek enî gurana vara de ya. Vano enî gurê wirdêk mirdêkî. Çî ti dima konî fek tira vara de. Vano ney, vano heta eka mi serê bawkalî tena dara kerdê. Vano eyro ti zî dekewtî ma serê to zî dara kena. Ey torn çarne û nêçano qralî de dîre ra vano fek enî gurî ra vara, o vano ney. Ey vano tamam, vano gune mi ra şi. Vano bawkal ti vanî se ez vaca, vano tornê mi vace, madem ki o vano vac, ez serê şima dara kena ti zî vac. Vano tamam. Vano qralêm, vano ha. Vano bo mi ra bo. Vano ez di heb merselanê wirdêkan to rî vana. O vano ti gilan qerar bide. Ez vana. Vano rew vac yalniz. Vano yew mêrdim zewcêno. Vano oyo cenîya xo zaf yewnina hes kenî. Cenî qet nêvecîna teber. Vana ez paşt perdaya, wa çimê yewî mi nêguno. Ey mêrdê ja zî xo rê şono manê sûk de xeftêno şaristanî, şan şanda yeno keye. Ey va rojê yeno ke, va cenêk vana mêrdek vana, vana bono hewşê ma de yew na esta. Yew dar esta, vano mîçikî şonî ser, vano, vanî wîç, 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 vano ma nenî mîçikan de, mîçikê nerîkî zî estî, vano nam heramî, çimê jîn mi guneno, vano ez şona pey gune mi rî virazêno. Vano a dar ti gerek vecî. Tamam vano cenêkî. Madem ki ti çarçef rey gêrena, ti paş perdaya, eger mîçikî nam heram ez ko veca. Dano piro nihay veceno. Dar veceno vano ay feqîr. Ey rojê şono îş, varan vareno û nêvindeno şan. Manê roj yeno ke. Yeno kilît dano bero, yeno zere hewnêno ki loy loy. Eger cenîya jê zere da yew mêrdimo xerîb erdo zere û eger kêfê xo kêf kenî. Ê eno hêç vengê xo nêkeno, wêra tayê eşyaya xo gêno, vano madem ki ena cenîya mi bî, ena helala mi bî, and xayînê mi kerd, vano ez xo rê heta esta şona. Rayîrî ser nano ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra şono. Şono yew şaristanê man gêreno, ewnêno ke eger zeftî top bî, eger însanî top kerdî, eger însanan kuenî, dano însanan o. Eno şono vano heyra eno çi yo, çi nêyo, eno gure çi yo? Vanê heyra xiznê qralî tirawey, o çarneno nêçarneno, yew nêvano ez a. He, ey vano pekî, vano yewna hanî ku wêra di yeno bo yew mêrdimo derg o. Vano cilê jê sipînî, egala jê sipîna, bonî hela nigan ser o yeno, başnekanê xo er nênano, gîştanê xo ser o yeno, vano eno çi yo? Heme cilê jê sipînî. Vano eno zî, vano eno zî mala o, vano dîyanet o, vano fitwa dano. Eno mala o, eno dîyanet o, fitwa dano. Vano tamam. Va eno vazin, vano kê qralî kura o, ez o vacî, vano kê qralî filan o. Yeno berê jê ver, vana şona der, wêra zeftîyê tewşey nêverdanî. Vanê feqîr xeyr o, ti çî şûn der? Ya vano eno milet, vano qral miletî kueno ha kueno, vano semedê xizna xo, vano ez zana kamî berda. Ti çi zanî, ti ewta ra nî, ti xerîb î, bew qral to kişeno. Ya vano ki mi nêzana, aydê mi. Ey qral vano ay çi yo? Vano hal hewala newa. Vano feqîr vano ki ez zana kamî xiznê qralî veng kerdî. Vano wa veradê wa bêro. Ha feqîr vano xeyr o. Vano xiznê to, vano ay mala esto ya, ay dîyanet, ay fitwa dano. Vano ay berdî. Ya ay beno, ay rayir de şono, başnekanê xo erd nênano, vano mijlorî dekonê binê niga mi, wa însan ez pay zirçî nêna, pay vaşî nêna, pay çî nêna, meys nêna. Vano o nîyo. Vano ez to ra vana o yo. Vano to dîyo o yo, vano mi dîyo o yo. Vano eg berê bikuê, eger ê nêva, ez a se vano ay çax. Ey çare nêçane vano mi dîyo, veynda malay danî, di hebî zeftî şonî malay gênî anî, vanê qey to xizne na kerdo, eno vano heyra, ez kura, xizne kura, nêza çi kura, vanê raşt vaj. Gênê dekenî feleqe, çand hebî copan danî binê niga jêro, eno vano tamam vano ez a. Mêrdimê mi şono çik altûnî girotî estî. Ha, e veceno, eno qral tira vano ki, vano feqîr to çi zana o yo? Vano bo qralê mi, vano yew mêrdimo ki zaf, zaf vajo ez baş a, zaf hîzê xo biko, zaf vajo ez nêza çi ya, zaf çiyan vicêno, vano daîma hîle aîd o. Vano cenîya mi ana kerdê mi, vano cenîya mi hîle kerdê, mi ra vatê wa çimê namehramê mi nêguno, vano ez şînê teber, vano aşiqê xo erdê pêrê kêf kerdê. Vano tamam. Vano îşê mi qedeya şona. Ewta vinde, ti aqilê yew mêrdimî, ma to kena aqilmanê xo çar o nêçarnê, vano îşê mi qedeya vano şona. Vano qralê mi bo ena yew mersela mi to rî va, wazena ez a bînê to rî nêvaja, fek enî ra vera fek masî ra. Qral vano ney, vano ez gere vaj. Vano vaje, vaje. Vano qralê mi, vano ha, vano yew qral esto, o zeway to yo. Vano şono seyd. Hal û karê jê, istora jê şono seyd, istora jê neslê vay xeribî de. Vano e. Vano gêreno, rojê şono dekono koya moya man zaf gêreno, vano teyşan beno. Vano teyşan beno, o vano şono yew terh vere, eger yew aw cor diyena dalpê ma tira vanî. Vana çip, çip, çip aw kena war. Ey eno gêno wêre yew tasa jê esta, gêno ver nano, o yew dalpa dekona, di heb dalpê dekonî, enî gêno bor, istora jê neslê vay xerbî ya. Heme çî zana. Gêna niga xo serê xo dana aya awk ra, aw bila kena ê desta. Aw bila bena, qral dişmîş beno, vano ez teyşan ver de merda, vano ena istor gêna mi desta aw bila kena. Rabîno gêno şono uskura xo ano gilana ver nano tasa xo çirp, çirp, çirp aw dekona ba, enî gêno ki boro, istor rayna serê xo dana piro, awka jê bila bena. Ey hêrs beno, istora peya beno, çand heb şimşêra dano istor, istor kişeno. Ey istor kişeno, istora yeno war, vano hela ez boyne, ena awk ewta ene zinaro, vana çilp, çilp, çilp. Hela eno çi yo, hela eno pey enî zinarî çi esto? Şono pey kerra di gêreno, gêreno, hewnîno yew boy wêra yena. Şono ana hewnîno ki bavo, eger yew îjda wêra merdo, eger helisyawo, eger aya awk a îjdayî ra wêra yena, jehrê jê yena wêra beytarê şeqalê kerrano, yena wêra teber, ek ay jehr o. Eger ê biwerdê o ca di merdê. Semedê ay way istor serê xo dana piro, bila kena. Istor zana. O gêno istor dan, van dano piro, istor kişeno. Va o hînî poşman beno. Mi çîrê istora xo kîşt, istora nêbirî zeka merda bîya. Zaf dişmîş beno vano. Vano bo qralê mi, her çî di yew xeyr esto. Vano ki a istor serê xo nêdanê jehrî ro, jehr bila nêkerdê, vano o merdênê. Vano o poşman bi, ey vano êdî çîyê dest kono, vano dest nêkono. Vano ez to ra vana ki fek masî ra vera di hebî kena. Vano ti gere vajî. Vano bawkal ez vaja? Vano vaj tornê mi. Vano madem ke vano vaj, vaj. Vano bewnî qiralê mi. Vano ha. Vano keyna to nêbena. Keyna to koşk ser ra veynda masecî da, masecî ra va kî mi rê yew mase be, wa nerîkî nêbo, wa mayîkî bo. Nerîkî ra behcê mi yeno, çik nerîkî estî behcê mi tira yeno. Va keyna to zûrî kena. Va keyna to binê bîna xo de hewayê terh axur virayşto, va 40 heb keleş dekerde wêra. Va roj yew ay keleş reyde kêfê xo kêf kena. Va xebera to çin a. Va wexto ke ana va, va masî va ha, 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 ha wîya. Va hela bewnê, vatişê ja senî wa û kerdişê ja senî wa. Va masî ay wa va. Qral vano keyna mi? Vano keyna to. Vano bo ez şêra zûrî bo, zata şima kişena. Vano şo zûrî bi wa ma bikiş. Ey qral veynda zeftîyan dano. Hîrê çer heb zeftî yenî, ma van êrî yo manqa gênî şono zere. Şono dano bero şono zere, keyne cor tira wîna. Bawo xeyr o? Vano ez yena ewta. Bawo bê der, vano nîna der. Vano kilîtan, bawo ti kilîtan pey se kenî? Vano to ra vana kilîtan fîn war. Bawo bê der, ey hîlê xo zana. Şonî zor kilîtan tira gênî berî akenî, loy loy. Eger ay gedî çi vato ki 40 heb merdim anka zere. Ey wêra zeftî pa nanî ay 40 heban kişenî. Ay 40 heban kişenî, yenî der keynek zî kişenî. Niha o gede û bawkal yenî kê xwu. Gelê embazan, wexto yew gure virazîya, heme çîk yew xeyr esto. Gerekî sebir bikî. Wexto yew gure ame yew embazî ser, pey jê di qalî mekenê, pey jê di gure mevajê. Înanê di ena dinya di esto ya, ana wa çî yeno kê serî ser kê xwu şaş kenî. Senî amo embazê to ser, daha pîs yeno kê serî ser. Semedê ay way, ne yewî pîs kê, ne ele yewî di qalî kê, guro gurê kê nêbi kê nêvan kê heta çimanê xwu nêvîn. Semedê ay way, eyro embazê ma yo gure hame ser ma ey nêwî. Siba yeno ma zî ser. Şima yew çî ke zaf mevicênê. Şima zaf vicêna kî bê embaz manenî. Her kes yew hîlê jî esto. Allah ma payî bî hîlan nêvê, ma nêverdo. Bi fêl û emelanê ma nêverdo, bi rehma xwu ma şa biko. Wexto payî bî fêl û emelanê ma verdo esto ya, ma emelê xwu rê nêxelisênî. Semedê ay way, ma tewbe kenî, ma pay bê rehma jê. Ez ewta vana şandê şima weş bû, ma nê weşêt bê, şima hemînenî selamî kena, xatir bê şima. Hikaye bugün burada son. Evet, çok güzel hikayelerin gerçekten. Bundan daha güzeli de olmaz. Güzel edebiyat yapıyorsun. Güzel halkımıza hizmet ediyorsun. Sizi şükranla selamlıyorum. Gene başka bir programda görüşmek dileğiyle diyelim. İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Hadi sağ olun. Sağ olun, var olun.